Tëëkɛ wut ɛmɛ jɛn, tëëkɛ go̱rɛ mi cɛ go̱r ni dee wec ɣɔɔk. Nhɔkɛ go̱rɛ nhɔkɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ gɔ̱r kɛn kɛɛl cɛ mɛ la na gɔ̱r duel gɔ̱rkä. Mi cikɛ gɔ̱a̱rɔ, ci kɛn cop. Ɛ lo̱c ci nyamɔ tëëkɛ class mi ti piny. Jɛn tëë duel gɔ̱rkä min ti nhiam ɛ lo̱c tëëkɛ class mi ti nhiam. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ɛ cut ɛmɔ, cɛ wä ni kä grade 12 kiɛ class 12. Ɛnɔ, la nyal a gɔ̱r warɛga. Bi nyal jiök ɛn ɣöö nhɔakä ji̱, bi nyal jiök ɛn nhɔakä ji̱. Ɛnɔ. Mɛn mëë cut ɛmɔ cɛ wä kä university, cɛ nyamɔ cɛ duɔth ni dee wec. Ɛn gar ɛmɔ puɔ̱nydɛ, la warɛga la ja gɔ̱r nyal ɛn ɣöö nhɔakä ji̱, kɛ ji̱n bä kuɛn jɛ mɔ kä ruaadɛ. Ɛnɔ. Bi nyal ɛ wä kuɛn. Nyal ɛ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kɛn, run ɛ gɔ̱r wut ɛmɔ kɛ jɛ. Nhɔk ɛn wut ɛmɔ kä ruaadɛ. Thilɛ wut dɔ̱diɛn mi go̱o̱rɛ, go̱o̱r ni jɛn, wut ɛmɔ kä ruaadɛ. Ɛnɔ. Mɛn mëë ci gar ɛmɔ cɛ duel gɔ̱rkä dee cɛ yɛ thuk kɛ diɔ. Ɛnɔ. Ja̱a̱ni dee wec, kɛ ŋäc kɔn ciaŋ dee wec ɛn ɣöö nhök mi tëëdi. Gua̱a̱th dee wec mi ci kuɛn dee wec, nyal la ni riɛt kɛl kä ruaadɛ. Bɛ cu ŋäth ni nɔmɔ, lo̱ kɛn, ti kɛn kɛ ŋa̱th mi di̱i̱t, kä ti kɛn kɛ luth. Ci kɛn ɛ jäl, ɣöö bi wä kä wut ɛmɛ, kä bi wut ɛmɛ. La kɛn ɛ tekä kɛl kä ruaadɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci nyamɛ, cɛ kɛm ni jɛn wut ɛmɔ kä ruaadɛ mi ti duel gɔ̱rkä mɔ. Mëë ci wut ɛmɔ mëë cɛ thuɔ̱k, ci wut ɛmɔ, cɛ ben, cɛ luny jɔk. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn ɛ la̱r nyal ɛn ɣöö cɛ thuɔ̱k duel gɔ̱rkä. Kä la kä riɛn gɔ̱r warɛgani. Ɛn gua̱a̱th mi ci wut cɛ wä thi̱n ni, cɛ wä tekɛ mɛnh kɛ ti kɔ̱kiɛn rɛy rɛ̈ɛ̈kädan cɛ wä thi̱n. Kɛ gɔ̱r na kä university ni, te te rɛɛk. Tëëkɛ gua̱a̱r nyiet cɛ lɛ wä jek ɛn gua̱a̱th mi, ti gɔw ɛlɔ̱ŋ, te ŋäc thuk go̱o̱li, ruac kɛn kɛ thuk kawayni, kiɛ thuk ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ thuk buny. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ci gar ɛmɔ, cɛ tekɛ nyaadɛ dɔ̱diɛn, kiɛ nyam dɔ̱diɛn mi cɛ nhɔk. Ɛnɔ, la nyam mi jaathin, li̱i̱ bɛ wut ɛmɔ ɛn ɣöö bi cɔwdä bɛ ben, kiɛ bi go̱o̱rä bɛ ben, kä bɛ kuɛn. Kɛ ɣöö ci kɛ rɔ̱diɛn yac ɛn ɣöö bikɛ a puɔ̱ny kɛl, ɛnɔ. Mɛni mëë, cɛ wut ɛmɔ cɛ jɛ li̱i̱. La ja liŋ ɛn ɣöö wut ɛmɔ kɛn ni luny jɔk ɛnɔnɔ. Mɛni mëë ci wut cɛ thuɔ̱k cɛ ben, cɛ bi la̱t, cɛ la̱t cɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ci wut, cu go̱ri puɔ̱nydɛ, ɛn kɛn kä gua̱a̱r kɔn tin te rɛɛk. Mɛmɛ cɛ nyam kɛl kä kɛ cɛ jiɔn ba rɔ̱dan kuɛn cu rin cu nhɔk. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ci wut ɛmɔ, cɛ jiɔn ci man ɛn ɣöö nyam mi cɛ nhɔk jɛnɛ, ɛnɔ. Cɛ wä dee wec, cɛ ci man jiɔn te wä cɛ nyam mi nhɔk. Ben gar ɛmɔ dee wec kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɔn dee wec, la na thiek, kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan. Ɛnɔ, ci nyal, cɛ liŋ ɛn ɣöö ci ŋuŋu, kiɛ määthdɛ, kiɛ nhökdɛ min ci ben, cɛ ben dee wec, ɛnɔ, cɛ go̱r ɛn ɣöö, bɛ waŋdɛ bɛ jɛ ɣöö nɛn. Kɛ ɣöö kɛn gar ɛmɔ kɛn lɛ ben, kɛ ɣöö bɛ wä kä nyam ɛn ɣöö ɛn cɛ ben. Gar ɛmɔ ci ben jɛn kɛ ɣöö tëëkɛ nyam mi kuënɛ. Gua̱a̱th ɛmɔ ci nyam ɛmɔ cɛ ɣöö dee yuth dhɔriɛn cɛ ben kut gar ɛmɔ. Cɛ na bi thiec cieŋ, cɛ däman ni gar ɛmɔ cɛ jiök ɛn ɣöö, ci däman dun min ca jiök ɛn cɛ ben. Ɛnɔ, cɛ kä di yɛn ciölä. Mi cikɛ ben ɔ, cɛ ben kä nyal. Cɛ nyal jiök i̱ mal, yɛn a thi̱n mal mi gɔaa, o, ci thuɔ̱k i̱ mal, cɛ thuɔ̱k i̱ mal. Guɔ ci nyal a thiec, kä dämaar, ci ku thuɔ̱k duel gɔ̱rkä kä kɛn ɛ la lɛr, ɛŋu? Cɛ juɛy gurɛ, la ɛn cɛ lɛ tekɛ ti kɔ̱kiɛn, ɛn, cɛ nin te kuɛn ɛn, ɛnɔ. Cɛ jiök kuɛn ji̱n, kä ji̱n ɔ ciɛ gaŋ piny kɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr. Kɛ jɛn ji̱ Ramadan ɛ nhɔakɛ ni jɛ jɛn kä ruaadɛ. Cɛ jiök ni ɔ ta̱a̱ kɛ nhök dɔ̱diɛn. Nhökdan ni dan ca mi wal, thil mi go̱o̱r ruac thi̱n. Ci kɔn go̱o̱r dee kɔn ruac thi̱n ɛ nhök ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci nyal ci lɔcdɛ cɛ jiɛk, cɛ jiök gɔaa yɛ. Ɛnɔ. Cɛ jiök dämaar gɔaa ni a kua̱cɛn. Mi ciɛ lo̱k, ɛn thilɛ go̱o̱r mi dɔ̱diɛn rɛy wec ɛmɛ. Ɛn ji̱n kä ruaadɛ. Ɛnɔ. Ci wut ɛmɔ jiɔ̱ɔ̱ny jɛ nɔ. Ala raan bɛ yi kuɛn ni ram mi ci gɔ̱a̱r ce̱tkɛ jɛ. Ji̱n kɛn gɔ̱a̱r ɛn cɛ nyam ɛmɔ ci gɔ̱a̱r duel gɔ̱rkä. Mi ni gɔ̱a̱r kɛɛl cɛ wi̱c jɛ kɛ kui̱c ɛmɔ. Cɛ rɔɔdɛ.